Tallimanngormat februaarip arfineq-pingajuani ualikkut pingasuni tallimat tungaanut Qeqqata Kommunia Sisimiuni suliffeqarfinnut namminersortunut pisortallu suliffeqarfiutaannut qaaqqusilluni Taseralimmi ilassaqatigiissitsivoq. Nipilersornermik ilinniarfimmeersut appisimaartorineqallatsiareermata borgmesteri Malik Berthelsen qaaqqusanut tikilluaqqusilluni oqaaseqarpoq. Kommunalbestyrelsip Sisimiunilu suliffeqarfiit ukiumoortumik ilassaqatigiinnissaannut tamassi tikilluakutsooritsi. Borgmesteritut pingaartutut isumaqarfigaara qinikkat illoqarfitsinnilu suliffeqarfiit imatut ittumik ilaatigoriarluta naapilaartarnissarput, ulluinnarni suliffissi ulapaarfiusut qimalaarlugit namminersortoqatisi suliffeqarfiilluunniit arlaat taamaalillusi oqaloqatigilaarsinnaaniassagassigit. Ilassaqatigiinnissaq decembarip ingerlanerani juullisunnitsutuutaa juullerpalaajutigaluta aaqqissuukkusunnikuugaluarparput, kisianni pissutsit assigiinngitsut peqqutigalugit iluatsinngitsoornikuuvoq. Kisianni ajunngilaq, ullumikkut sila eqqorluarlugu imaallaat aamma seqinnarissuup ataani tarfileraluartoq aaqqissuupparput. Tassa kommunerput aningaasarsiornikkut ingerlalluassappat ilaqutariillu toqqissisimasumik inuuneqarnissaanut ilissi pinngitsoorneqarsinnaanngilasi. Taamaattumik kommunitsinni singaneq minnerpaamilluunniit atorfissaqartinngilarput. Aammami arlaannaatigulluunniit inuunermi singaneq iluaqutissartaqanngilaq. Taamaattumik kommunitta najugaqarfigissallugu orniginartuunissaa ineriartortuarnissaalu kissaatigigutsigu aningaasanik kommunitsinni atuerusuttut aningaasarsiorfiusinnaasunillu pilersitserusuttut tamaasa qujarullugillu nersualaartariaqarpagut. Aningaasarsiorluartummi amerlanerutillugit innuttaasut pisariaqartitaannut nuannaarutigisinnaasannullu kommunimiit akissaqarnerulertarpugut. Taamaattumik periarfissaq manna iluatsillugu nunatsinni aalisartitseqatigiiffiit angisuut ilaat Ice Trawl A/S Sisimiormiunit arlalinnik piginneqataaffigineqartoq Sisimiuni adresseqalersoq Uwe Rosing Olsenimik siulersuisuni siulittaasuuffigineqartoq. Aammalu kommunitsinni aatsitassarsiorfik nutaaq tunisassiorluni qanittumi aallartilersoq Hudson kommunitsinnut tikilluaqquakka. Qujanartumik kommunimi aningaasarsiornikkut pitsaasumik inissisimavugut akiitsoqaratalu. Ukioq mannamullu sanaartugassanut aningaasaliissutigut katillugit 128 millioninik annertussuseqarput, siorna aningaasat atunngitsuukkagut suli ilanngunnagit. Sanaartugassanillu angisuutut taaneqarsinnaasut aningaasaliiffigereerikkagut qanittumilu suliariminnittussarsiuunneqartussatut naatsorsuutigisagut tassaapput illoqarfiup qeqqani meeqqeriviup sisip nutaamik akiani taartissaanik sananissaq, utoqqarnut pisinnaanerusunut inissiat 12 Qiviarfimmi inissisimasussat taavalu Massuma Taseraliup allissutissaa. Qujanartumik suliffissarsiortutut allatsisimasuutigut januaarimi siorna januaarimut sanilliullugit 100 missaannik ikileriarnikuupput. Tamannalu soorunami pisortanik ikiorsiissutitigut siorna aningaasartuutikinnerunitsinnik kinguneqarpoq. Qujanartumik. Tamannali sinnassaatigiinnassanngilarput. Tassami naluneqanngitsutut Sisimiuni Maniitsumilu angisuunik aalisakkeriveqarpugut. Assorujussuaq aningaasarsiornitsinnut pingaarutilimmik. Aammami nunaqarfittatsinni tamani Kangerlussuaq minillugu pingaarnerpaamik aalisarneq kisimi isumalluutaavoq. Annerusumillu aalisakkanik isumalluuteqarnitta kommunitsinnut aningaasarsiornikkut qanoq qajannartiginera siornaakkunni Maniitsumi aalisakkeriviup matuneqarneratigut takoreerparput. Taamaattumik kommunitsinni aningaasarsiorfigisinnaasatsinnik allanik peqarusulluta mittarfissualiorfiginiarneqartutulli ineriartornermut peqataarusulluta kommunimi pilersaarutinik assigiinngitsunik suliaqarnikuuvugut. Soorlu aqqutikitsumi aammalu Itillip Maniitsullu qaqqaani kisermaassiffiusumik sisorartarfiliortoqarsinnaanera, Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aammalu Kangerlussuup kangiani hoteliliortoqarsinnaallunilu illuaqqiortoqarsinnaanera periarfissiissutigalugit. Taavalu tamatsinnik utaqqikatanneqartoq Kangerlussuarmut ATV-nut aqqusinissaq Naalakkersuisunit upernaammut akuersissutigineqarnissaa ilimasaarutigineqartoq akuersissutigineqassappat kiisami aasamut aallartissinnaanngussavarput ATV-nut aqqusinniornissaq. Suliaramannittussarsiuunnissaanullu eqqarsaatigalugu piffinnit assigiinngitsunit imminnut naapikkiartortussanik aallartinneqarnissaa eqqarsaatigaarput, tassa Kangerlussuarmiit, Kangerluarsuk Tullermiit aammalu Itinnermiit. Ippassaani innuttaasuni ataatsimiititsinni eqqaagaluarpara Kangerlussuarmiit aallartittussaasoq, kisianni piffinni assigiinngitsunik imminnut naapikkiartortussanik aallartinneqarnissaa naatsorsuutigaarput. Soorunami kommunalbestyrelsimi kissaatiginerpaavarput ATV-nut aqqusiniinnaanani biilinut aqqusiniviunissaa. Taamaattumik neriuttorujussuuvugut Inatsisartuniit tamatumunnga aammalu Kangerlussuarmi inerisaaniarnitsinnut tapersersorneqassalluta. Kommunalbestyrelsimi pingaartinnerpaasatta ilagivaat meeqqat atuarfiata kikkunnit tamanit ataqqineqarnerulernissaa. Taannaavormi siunissami ingerlalluarnissatsinnut tunngavissat pingaaruteqarnersaat. Taamaattumik atuarfimmik ataqqinninneq nuannaartunartunngortinniarlutigu atuarfitsinnik paarsilluartortagut saqqumilaarsinnerulerniarlutigit assigiinngitsunik akissarsisitsissanerpugut. Taamatullu suliniuteqarnitsinni atisaarniarfik Anuni aammalu Sisimiuni inuussutissarsiortut peqatigiiffiat tapersersuillutik peqataanerannut qujangaarpunga. Taamatuttaaq inuusuttatta nunarsuarmioqataanerulernissaat, nunarsuarmioqatigiillu oqaasiinik atuinissamut pikkorinnerulernissaat anguniarlutigu aningaasaateqarfimmik pilersitsiniarpugut. Neriuppugullu suliffeqarfissinniit annertunngikkaluartumilluunniit tapeeqataanikkut tapersersorneqarluarumaartoq. Suleqatigiinnitsigummi inuusuttatta kusanartumik nunatsinni tusaamaneqarlutik nuannaartorineqalernissaat, kommunitsinnilu iluaqutigisinnaasatsinnik nutaanik isumassarsisimallutik angerlartalernissaat angusinnaasuugutsigu qanoq tulluusimaarnartigissagaluarpa. Kommunimiit unammilligassatta angisuut ilaat tassaavoq kalaaleqatitta arlaannik peqquteqarlutik unittoorsimasut inuiaqatigiinni atorfissaqartinneqartutut misigisimalersinniarlugit suliffeqarfinnut ikaarsaartinniarnissaat. Aammalu siusinaarlutik pensioneqalersimasut sulilerseqqinniarlugit sulisinnaassusaasa nalilersuiffigineqarnissaat. Taamaattumik kaammattuutigerusuppara ilissinnut inuiaqatigiinni ajornartorsiutitta qaangerniarnissaanut kommunimi suliffeqarfiillu suleqatigiinnissarput pitsaasumik. Taamatuttaaq isumalluutigut pingaarnerpaap paarilluarnissaanut kommunimi pikkorinnerulerusuppugut, tassa immitsinnut angorusupparput Qeqqata Kommuniani innuttaasut tassaassasut nunatsinni peqqinnarnerpaamik inuuneqalerusuttut. Pissutigalugu peqqinneq tassaammat kiffaanngissuseqarluni imminullu iluarisimaarluni inuuneqarnissamut aqqutissat pingaarnersaat. Qeqqata Kommuniani sulisugut februaarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu amerlanerpaanik allorneqqusaalluta aallartippugut unammilluta qaammatini tulliuttuni pingasuni ingerlajussamik. Qujanartumillu suliffeqarfitsinnik assigiinngitsunik peqataasoqarluarpoq. Takusinnaavarpullu sulisunut aalanerulernissaanut qanoq kajumissaataatiginera. Taamaattumik ilissi suliffeqarfiit forhindringsbanissatta ikanik kollegiakkut eqqaani sananeqartup massakkut naammassinissaanut kommunimiit aasamut tamassi unammillerpassi. Kikkummigooq sulisui sakkutoorpalaarnerit. Taamaattumik massakkut trænilereersinnaavusi kommuni ajorsartissagussiuk. Naggaterpiaatigut suliffeqarfiit tamaavissi kommunitsinni suliffissaqartitsinersi pillugu qutsavigerusuppassi. Immikkut timersortartuutitsinnut Arctic Circle Race-imullu aningaasaleqataasartut tamaasa kommunalbestyrelsimi qutsavigerusuppagut. Taamaasiornissigummi inuiaqatigiinni akisussaaqataanermik kusanartumik takutitsisarpusi. Aammalu immikkut nersualaarusuppara manna periarfissaq iluatsillugu. Sarfalerisuninngaanniit Maannguaq. Naammi taava. Maannguaq. Maannguaq, illit tassa kommuni utaqqiinnanngikkaluarlugu nammineq piumassutsinni qanoq iliuuseqarnikkut juulleriartornerani qullersuarni juullerpaluttulersuisoqarnissaanik suliniuteqarnerit pillugu qutsavigerujussuarpakkit. Maannguaq, taamaasiornerit illoqarfimmiunut tamanut nuannaarutaavoq. Taamaattumik isumassarsiannut kusanartumut qujanarsuaq, soorunamilu suliffeqarfinnut tunissuteqartunut tamanut nukissiorfik ilanngullugu. Iluatsillugu peqqinnarnerusumik inuuneqalernissatsinnut tunngatillugu Timersoqatigiit Kattuffiat Sisimiuniinnerat iluatsillugu, tassa Timersoqatigiit Kattuffiata anguniarpaa Kalaallit Nunaat tassaalissasoq nunarsuarmi timimik aalatitsiffiunerpaasoq, taamaattumillu Timersoqatigiit Kattuffianinngaanniit Carsteni periarfissippara suliniutaat aamma ilissinnut saqqummiinissaanut. Tassa tallimat tungaanut maanna atorparput, taamaattumik oqalugiartoqareerpat soorunami immissinnut oqaloqatigiinnissarsi periarfissaassaaq suli. Tamassinnullu qujanaq. Timersoqatigiit Kattuffianneersoq Carsten Olsen kingusinnerulaakkut tusarfigissavarput. Sisimiuni suliffeqarfinnik kommuni pilasseqatigiissitsinera nutaatut oqaatigineqarsinnaasoq suliffeqarfinneersunut apeqqutigaara qanoq igineraat. Tassa ajunngitsutut isumaqarfigaara taamatut siorneq. Maakku ulluinnarni naapittanngisagut assigiinngitsorpassuit takulaarpagut kikkuunersut taava. Ajunngitsorujussuuvoq. Uanga isumaqarpunga pitsaasorujussuusoq, aatsaavissuaq immaqa taamaaliortoqarpoq. Allamik eqqaamasaqarpallaanngilaq siornatigut. Soorunami naapittoqartarpoq, kisianni una nutaajusorujussuuvoq. Isumaqarpunga ajunngitsorujussuuvoq una siunertaa ataatsimut eqilluni suleqatiginiarnissamut siulittuilluni oqariaataa ajunngitsorujussuuvoq. Torraasorujussuuara. Kingusinaalaaraluarlunga paasisaqarpallaarnanga, kisianni taamatut aggeqqusinera iluaqutaassaaq taamatut. Allanik naapitsilaarlugit? Suu, tassami. Ulluinnarni immaqa naapikulanngitsasi naak immaqa ilaatigut takulaartaraluarlugit? Suu. Naapikulanagit imaallaat aamma takuagut. Isumaqarpunga isumassarsiatsialaasoq taamaasilluta suliffeqarfiit assigiinngitsut tuninngaanneersuusugut naapilaarluta inuttut ilasseqatigiilaarluta pisinnaanissatsinnik periarfissimmatigut. Aamma una uani peqqinneq aamma eqqartoramiuk kaammattuutaasorujussuartut uanga taamaalillugu malugaara. Ilissi suliffeqarfissinni peqqinneq qanoq pingaartitsigigisiuk? Uagut peqqinneq pingaartittorujussuarput suliffeqarfitsinni soorlu. Firma fodbold tamakkua, allanillu tamakkua timersornermut imaattortut peqataaffigisuaannarnikuuagut ukiorpassuarni. Aamma taamaalilluni suliffeqarfiit iluanni imminut ataneq nuannernerujussuanngortarami timersorneq eqqarsaatigalugu. Pingaartutut isumaqarfigisimavara kommunimi qinikkat taavalu illoqarfitsinni suliffeqarfiit taamatut Akuttulaaraluartumilluunniit taamatut naapeqatigiittarnissarput kommunimi pingaartitagut suunersut taavalu suliniutigut suunersut taamaalilluta suliffeqarfinnut saqqummiussinnaagatsigit taavalu tamatuma kingorna suliffeqarfiit imminnut imaluunniit suliffeqarfiit qinikkallu akunnerminni taamatut oqaloqatigiissinnaanerat pingaartutut isumaqarfigigakku. Borgmesterip oqalugiarnermini oqaatigisaasa ilagaat suliffeqarfiit suliassaqarnikkut aningaasarsiornikkullu ingerlalluarnissaat neriuutigalugu. Suliassaqarnikkut qanoq ingerlagisi? Tassa ukiut kingulliit taakkua marluk eqqaassaanni tassami suliassaqartuaannarpugut qujanartumik, suliassaaleqineq ajorpugut massakkut suliaqarluartorujussuuvugut, annikitsut annertuullu suliaraagut. Ulapissaqaagut aasaq, qularnanngilaq. Uanga isumaqarpunga suliassaqarniarneq ukiuni kingullerni ataavartorujussuaq maani Sisimiuni. Soorunami ukiortaratta aamma sila qiianarsiagami suna ajortutarami sunniutilertarami iluarsaatassat. Ikilisarlutillu takkussuuttarput suliassat. Soorunami ukiakkut immaqa amerleriarlutik naammassiassat naammassiartornerini taava ukiortaaq kingornani immaqa ikilisutut ilisarput. Taavalu upernariartuaarnerani taavalu aamma amerliartoqqilersittarlutik. Hans Lennertip oqaatigaa suliffeqarfittut suliassaqarnerussagunik kommunip suliassaatai namminersortunut aamma pingaaruteqartut. Suliassaqartitsisoqartillugu pingaaruteqarnerarpaa suliakkiisussap pilersaarusiorluartarnissaa, tulleriiarisarnissaa, suliassallu piffissaliunneqartunut nalimmassartarnissaat kiisalu sanaartugassanut pilersaarusiortoqartillugu sanaartukkallu ingerlanneqartillugit aqutsisoqarluartarnissaa pingaaruteqartoq. Ukiuunerani maannakkunaasiit malunnaqqavoq kisianni neriussaanga pilersaarusiorluakkamik suliassaqartitsigunik, tamatta suliassaqarsinnaassagaluarpugut. Ajorinngilara uanga, suliffeqarfeeraavunga qalipaasuinnaq ingerlakkakku social entreprise tamakku soorunami suliassaqarneruppugut, enkeltmandsfirmat. Uanga ajorinngilara. Oqarsinnaavutit suliassaaleqineq? Suliassaaleqisarpugut soorunami ukiukkut sanni aasakkut ulapittarpugut. Enkeltmandsfirmatut ingerlavunga pikkorissaanerni assigiinngitsuni oqaatsigut atorlugit, neqerooruteqartarlunga ingerlatsisarlunga. Ingerlalluarpunga, qujanartumik atorluarneqarpunga. Pikkorissarneqarnissat qanoq atorfissaqartinneqartigippat soorlu Sisimiuni? Atorfissaqartinneqarput kisianni nunarput tamaat sullivigigakku aamma nunatta sinnerani aamma pisariaqartinneqartut malugisarpara. Nammineq qanoq isumaqarpit, qanoq ingerlappat ullumikkut suliffeqarfiit ingammik namminersortut eqqarsaatigalugit? Qujanartumik ukiut kingulliit ataatsimut isigissagaanni suliffeqarfiit ingerlalluarput aamma akilaarutitigut isertittakatigut tamanna takusinnaavarput. Ilaatigullu annerusumik pissuteqarpoq qujanartumik aalisarnerup nunatsinni ingerlalluarneranik, tassa nalunaqanngitsutut Sisimiuni Maniitsumilu angisuunik inupparujussuarnik suliffissaqartitsisunik aalisakkeereqarpugut. Taakkualu ilaatigut pissutaaqataapput suliffissaaleqisut aamma ukiuni kingullerni ikiliartornerannut. Tassuunakkut takusinnaavarput pisortanit ikiorsiissutigut siorna annikinnerusumik atuiffiusimasut inuit amerlanerusut sulilernerannik pissuteqartumik. Nunatsinni aningaasarsiorneq ukiuni makkunani ingerlalluartoq borgmesterip oqalugiarnermini oqaatigaa. Taamaakkaluartorli aamma kaammattuutigalugu oqaatigaa suliffissaaleqisut pingaartumillu inuit unittoorsimasut suli amerlammata taakku suliffissaqarniarnikkut ikorfartorumallugit suliffeqarfiit suleqataaqqullugit. Ilissi qanoq piareersimatigigisi? Qanoq piareersimatiginerpugut kisianni ruujorilerisuttut soorunami arbejdsmandinik pissarsisinnaavugut kisianni ruujorilerisoqarpat unittoorsimasunik soorunami periarfissaqarunik takkussinnaapput oqarlutillu misiliisinnaavugut kisianni ajornakusuulaarpoq ruujorilerisunik taamatut unittoorsimasunik kisianni soorunami sinneqarsinnaapput, taamatut iluassagaluarpoq takkuttoqartartuugaluaruni kisianni akuttunermi. Qanoruna pisariaqartinneqartigisoq massakkut? Tassa naluneqanngitsutut ukiut makku nunatsinni aningaasarsiornerup ingerlalluarnerannik pissuteqartumik inuit sulisinnaasut amerlasuut sanaartornerup iluani, inulerinerup iluani atorfissaqartippagut. Taavalu ajoraluartumik sulisussanik amigaateqaraluarluta suliffissarsiortunik inuppaalussuarnik allatsisimasuuteqarpugut. Taavalu innuttaasut amerlasuut arlaannik sumik pissuteqaraluarnersumik inuttut unittooqqasut ikiortariaqarpagut sulilersinneqarnissaat atorfissaqartinneqartutut misigisimalernissaat, taakkulu angussagutsigit taava suliffeqarfiit aamma peqataasariaqarput. Tassami ilinniartutut ingerlatilluta aamma periarfissaavoq. Eqqarsaatigeriaraanni ullumikkut aamma nalunngilara innarluutilinnik ingerlareerpoq, soorlu suliffeqarfinnut akikitsunnguamik akissarsiaqartillugit, taanna aqqutigalugu immaqa aamma amerlanerusut taamatut suliffissaqartinniarnermi iluaqutaasinnaassagaluarput. Namminersortut assassornermi ingerlataqartut, tassa håndværkerit, suliffissaqartitsiniarnermi ikiuunnissamut piareersimasinnaagaluarlutik oqarput suliassaqartitsinerli apeqqutaalluinnartuusoq. Tassami aamma uagut ulluinnarni ilinniartoqarusuttartorujussuuvugut, kisianni aamma ilinniartunik tigusiinnarsinnaanngilagut, ilinniartuutinniaannarlugu suliassaqartinngikkutsigu. Taava aamma taamatorluinnaq ippoq, tassami suliffeqarfitsinni sulerusuttut eqqarsaatigalugu. Uanga tassa inuusuttunut kaammattuutiginnassavara peqqissunut ilinniarusukkunik elektrikeritut imaluunniit rørelerusutut allatut, tassa qallunaat oqaasii taakkua maluginiaratsigit aporfigisartorujussuugaat atuartut massakkut. Ilinniarniartisigit qallunaat oqaasii massakkut ilinniagassat tamarmik qallunaatuupput teknisk skoleni. Timersoqatigiit Kattuffianni generalsekretæri Carsten Olsen oqaaseqassasoq borgmesterip oqalugiarami oqaatigaa. Kattuffimmeersut ulluni taakkunani Sisimiuniipput. Ukioq 2030-mi nunarput nunarsuarmi tamani timikkut aalanerpaanngortinniarlugu periusissiortoqarnissaanik isumassarsiorlutik. Der var ikke mange af jer her, der er nu i dag, som regnede med, at da I stod op i morges, der skulle I være med til at skrive historie. Maaniittusi tamangajassiat ullaaq makikkassi ilisimanngilarsi oqaluttuarisaanermut ilannguttussaallusi. Kisianni tassa taamaappoq, oqaluttuarisaanermut ilannguttussaavusi. Tamassi suliffeqarfimmut attuumassuteqarfigisassinnut aqutsisuuvusi, qularnanngilarlu amerlasuujullusi suliffeqarfissi peqqinnartumik ingerlanissaa sulissutigisarparsi. Og der er sikkert også mange af jer, som rigtig gerne vil have en sund by, skråstreg, en sund kommune. Amerlasuujullusi kissaatigisarunnarsivarsi illoqarfissi, kommunersi peqqissumik ingerlassasoq. Pikkunarnerpaassagaluarporlu nunarput peqqilluinnarluni ingerlasuuppat. Timersoqatigiit Kattuffiannut pingaaruteqartumik suliaralugu aallartipparput ukioq 2020-miit ingerlatiligassarput, tassalu nunarsuarmi nunani tamani timikkut aalanerpaanngorsimassasugut. Og det er jo en meget ambitiøs, det er jo sådan en, hold da kæft, vi skal op mod andre lande og så videre. Men vi tror på den. Anguniagassaq imaannaanngitsoq, nunammi allat anguniagassarujussuusarput, kisianni upperaarput. Nalunngilarput piorsarsimassuserput atorlugu pisinnaalluta. Amerlanngilagut, nikeriarnissatsinnulli periarfissaqarpugut. Periusissiorniarpugut tunngaviusunik pingasunik aallaaveqarluta. Siulleq tassaalluni nuannaarneq. Aalassarinnissatsinnummi nuannaarneq uagutsinnut pingaartorujussuuvoq. Oqaluttuarisaanitsinni aammali siunissami. Piumassuseqarneq pigaarput. Aalanissatsinnummi pingaartilluinnartarparput. Tamatuma saniatigut ataatsimoorneq pigaarput. Soorlu massakkut peqatigiippugut. Meeqqat peqatigisarpagut. Ilaquttagut peqatigisarpagut. Sorpassuaq tigummi peqatigiittarpugut. Tamanna ineriartortissavarput. Pikkoriffiginerulertariaqarparput. Det skal vi også udvikle. Vi skal være endnu bedre til det. Hvorfor er det, vi gerne vil være verdens mest fysisk aktive land? Sooruna nunarsuarmi timitsigut aalanerpaanngorusuttugut pissutigalugu ajornartorsiutinik qaangerniagassaqarpugut ikioqatigiinnitsigut anigorniagassatsinnik. Nogle af de fem mest solgte varer i landet, ved I, hvad det er? Det er alkohol, det er sodavand, det er cigaretter, det er chips, og det er energidrik. Nalunngilisiuk nunatsinni nioqqutissani tunineqarnerpaasartut tallimat suunersut? Imigassaq, sodavandi, tupat, chipsit, energidrikkillu. Det kan fandme ikke passe. Det må det fandme ikke være. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Taamaattoqassanngilluinnarpoq. Allamut tunngatillugu nalunngisarput. I sommerperioden, når skolen slutter til september, det er der, der sker omsorgssvigt af børn. Aasami atuartut atuarunnaarneranniit septembarip tungaanut piffissami tassani meeqqanik sumiginnaasoqarnerpaasarpoq. Det kan kraftedeme ikke passe. Ikke på min vagt. Det kan jeg godt love jer. Det skal fandme ikke ske. Tamanna ilumoorsinnaanngilluinnarpoq. Uanga tassaniitillunga naamerluinnaq. Neriorsorsinnaavassi, taamaattoqassanngilluinnarpoq. Men jeg kan ikke redde det hele på en gang. Jeg kan ikke gøre det hele alene. Kisianni kisima suut tamaasa annaassinnaanngilakka. Kisimiillunga taamaaliorsinnaanngilanga. Uungali isigigutta, eqqarsaatigeriarsiuk, tamattaalluta isigigutta. Får et sundere liv. Ilissi suliffeqarfimmi pisortatut sulisusi, eqqarsaatigeriarsiuk, peqataallusi atugassarititaasunut pitsanngorsaaqataasinnaallusi, peqqinnarnerusumik inuuneqalersitsinissamut, peqqinnarnerusunik pinaartitaqalerlusi. Eqqarsaatigeriarsiuk peqqissunik sulisoqarlusi. Aassaa, qanoq aningaasanik isaatitsinerulersinnaatigisagaluarpisi? Ilissi aqutsisuuvusi, ilissi allanngueqataasinnaavusi. Jeg er sådan set ret glad for at kunne komme her og holde et lille pep-talk, og håber på, at I Nuannaarutigaara maanngarsinnaagama sukannersumillu oqalugiarfigisinnaagassi. Neriuutigaaralu takusinnaassagissi oqarsinnaalerlusilu: Wow, vi skal være verdens Wow, nunarsuarmi timikkut aalanerpaanngussaagut. Inuussutissarsiornermut iluaqutaassaaq, atuartitaanermut iluaqutaassaaq, peqqissusermut iluaqutaassaaq, sorpassuarnummi iluaqutaassaaq. Så fremtiden, det er os, der bestemmer det. Det er jer, der er lederne. Det er jer, der gør en forskel. I har drivkraften. I har det, der skal til for at gøre en forskel. Taamaammat siunissaq uagut nammineq aalajangigassaraarput. Ilissi aqutsisuuvusi, ilissi allanngueqataasinnaavusi, ilissi maligassiuisuuvusi, allanngueqataanissamut sakkussaqarpusi. Ataatsimoorlusilu iliuuseqaqatigiikkussi, suullu tamaasa ataqatigiissumik ingerlallugit angusaqarujussuarsinnaavugut. Qulakkeertariaqarpagulli meeqqagut ullumikkut soorlu immaqa pingasunik sisamanik tallimanilluunniit ukioqartut periusissiarissallugu takorluugaqarput 2030. Tassa ukiut qulit aqqanillit qaangiuppata. Taakku meeqqat pingasunik sisamanik tallimanik arfinilinnillu ukiullit taamanikkussamut 14-inik, 15-inik, 16-inik, 17-inillu ukioqalersimassapput, tassa ukiut aqqanillit qaangiuppata. Meeqqat qanoq ittut meerartaarusuppagut? Soorunami meeqqat peqqissut, peqqinnartunik naleqartitaqartut, ilinniagaqarusuttut, siunissaminnillu ilisimannilluartut. Taamaammat oqarpugut, nunarsuarmi timikkut aalanerpaanngorusuppugut. Håber, at I kan se værdien, og tak for ordene. Neriuppunga tamatuma naleqassusia takusinnaagissi. Qujanaq oqaaseqarsinnaagama. Timersoqatigiit Kattuffianni generalsekretæri Carsten Olsen suliffeqarfinnut aqutsisunut pisortanullu taama oqaaseqarpoq. Timip aalatinnerulernissaanik Timersoqatigiit Kattuffiata kaammattuutaa Hans Lennertip tapersersorlugu aamma oqaatigaa erseqqissarluguli suliffiup nalinginnaasup avataani namminneq aatsaat ingerlassinnaagitsik. Akunnerit marlussuit atorlugit suliffeqarfinnik kommunip ilassinninnera iluatsilluartoq borgmesteri oqarpoq. Una siullermeerneruvoq aaqqissuussineq, taavalu ullumikkut paasivarput qaaqqusissuterput arlalinnut apuussimanngitsoq, taamaattumik pissangasorujussuusimagaluarpunga takkuttoqanngitsuujusassanersoq, kisianni isumaqarpunga iluatsilluartoq.